welcome back. Today we will learn one of the most fun and useful topics, food and drinks in Russian. You will learn how to say what you like, what you eat, what you drink, and order something in a simple way. Repeat after me. Хлеб, хлеб, хлеб. A bread. Сыр, сыр, сыр. A cheese. Суп, суп, суп. Soup. Салат, салат, салат. A salad. Мясо, мясо, мясо. A meat. Рыба, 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 рыба. A fish. Фрукты, фрукты, фрукты. A fruits. Овощи, овощи, овощи. Vegetables. Яйцо, яйцо, яйцо. Egg. Рис, рис, рис. Rice. These are the words you will see in shops, restaurants, and everyday conversations. Repeat after me with correct pronunciation. Вода, вода, вода. Water. Чай, чай, чай. Tea. Кофе, кофе, кофе. A coffee. Сок, сок, сок. Juice. Молоко, молоко, молоко. Milk. Пиво, пиво, пиво. Beer. Вино, вино, вино. Wine. Good. Russian drinks are easy and sometimes is similar like in English. These three patterns let you express 90% of your food preferences. Repeat after me. Я люблю, я люблю. I like. For example, я люблю кофе. Я люблю кофе. Я люблю салат. Я люблю салат. Я люблю рыбу. Я люблю рыбу. Я не люблю. Я не люблю. I don't like. For example, я не люблю мясо. Я не люблю мясо. Я не люблю молоко. Я не люблю молоко. Я хочу. I want. Я хочу. For example, я хочу чай. Я хочу чай. Я хочу воду. Я хочу воду. Я хочу суп. Я хочу суп. Let's practice some simple sentence. Я люблю сыр и хлеб. Я люблю сыр и хлеб. У меня есть фрукты. У меня есть фрукты. На кухне есть чай. На кухне есть чай. Я хочу конфеты, пожалуйста. Я хочу
конфеты, пожалуйста. В холодильнике есть молоко. В холодильнике есть молоко. These sentences are real Russian. You can use them at home, in a shop, or in a cafe. Let's read this dialogue together. Что ты хочешь? Что ты хочешь? Я хочу кофе. Я хочу кофе. С сахаром. С сахаром. Нет, спасибо. Нет, спасибо. Я люблю без сахара. Я люблю без сахара. А ты хочешь что-нибудь поесть? А ты хочешь что-нибудь поесть? Да, я хочу суп. Да, я хочу суп. Let's now play a quick challenge. I say the English word, you say the Russian word. Bread. Хлеб. Tea. Чай. Fish. Рыба. Vegetables. Овощи. Coffee. Кофе. I want water. I want water. Я хочу воду. I like salad. I like salad. Я люблю салат. Nice, Pete. You are getting better and better. Excellent job today. Now you can talk about food and drinks in Russian. What you like, what you don't like, and what you want. In the lesson 25, we go to the shop. You will learn prices, buying phrases, and how much does it cost. Super practical. Don't forget to like, subscribe, and keep learning. Bye bye.